Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngiyacela siphinde simshale izandla uNkulunkulu kakhulu. Asemshaleni kakhulu uMoya oNgcwele izandla. Sishala uJesu inkosi yamakhosi ihlombe elikhulu. Siphinde simshayele uMoya oNgcwele izandla. Haleluya. Asishaleni thina sonke izandla egameni lenkosi. Amen. Reign, Jesus, reign. Reign, Jesus, reign. Reign, Jesus, reign. Jesus, reign. King of Zion. King of Zion, Lion, Judah, reign, reign, King of Zion. Lion, Lion of Judah, reign, reign, King of Zion. Lion, reign, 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 Jesus. Ake sishale izandla inkosi yamakhosi umbusi wababusi. Come on, bazalwane, let's give the Lord some praise. He's worthy to be praised this morning. Him alone is worthy, Him alone is holy. His name is Jehovah Shammah. His name is Jehovah Yahweh. His name is Jehovah Palperizim. He's Jehovah Kadesh. He's Jehovah Rapha. He's the great I am, mighty one in battles. Come on, let's give him some praise. He's holy. Thank you, Jesus. Ungumbusi wababusi, ungumbusi wababusi. Nkosi yamakhosi. Hallelujah. Ya. Hayi ayidibani namhlanje. Ungumbusi wababusi. Nkosi yamakhosi. Ya. Umurena, umure. Onazisuthu. Hayi, ngaze ngikukhuphule wena ohlabelelayo. Hallelujah, ngicela bazalwane ekuseni eshala uNkulunkulu izandla ezinkulu. Thank you, Jesus. Ngiyacela bazalwane uthatha lethuba ngibingelele ibandla lonke egameni lenkosi uJesu. Ngiyabingelela bonke obaba abakhona endlini yenkosi, siyabingelela bonke omama, sibingelele bonke abantu abasha inyanga yabo le egameni lenkosi uJesu. Sibingelele our praise team, sibingelele ukeyboardist bethu, sound engineer bethu, our media team, team ethu protocol, ama-ushers wethu, ngokukhethekile sibingelele nceku zenkosi bonke abefundisi, omama umfundisi. Ngiyacela bazalwane sishalo uNkulunkulu elikhulu ihlombe. Angalizwa. Angalizwa ihlombe laseThekwini. Ngisacela ukuzwa ihlombe laseThekwini bo. Yes. Hayibo, nikhona kodwa South Beach? For the last time, bazalwane, siqhobeleni uThixo ihlombe elikhulu. Amen. Ababukeli bethu abasibukele kumakhaya ngamakhaya, kuzindawo ngezindawo, kwimizi ngemizi, nabo siyababingelela egameni lenkosi uJesu. Ngicela nabo futhi sibashayele izandla kakhulu. Lastly, ngicela wena okhona namhlanje uzishayele izandla ukuthi ukhona enkonzweni. Hallelujah. Praise the Lord. Ngicela ubingelele abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu, sawubona bakhelwane. Wenze kahle wabakhona enkonzweni. Uncome nje into enhle oyibona kumakhelwane. Yayinhle hairstyle yakho. Yayinhle ingubo yakho. Zazinhle icathulo zakho. Awu, sasihle leso sigqoko. Into enhle nje oyibonayo kumakhelwane. Nakho-ke kona bayimele nje, yeyi, kodwa Jesu, ezinye izinto usuke sekwenze njani? Abantu babingelelana, umile nje. Hayi bo, bazalwane, ubingelela nje into engakhosti ngisho ucent is to just give your neighbor some love, because singabantwana bakaNkulunkulu, we need to show some love. That hug nje, that exchange imina a lot. Ake sishalele izandla kakhulu. Uyinkosi yamakhosi, ungumdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza ubukhulu bakho. Uyinkosi yamakhosi, ungumdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza. Uyinkosi, uyinkosi Nkosi yamakhosi, ungumdali umdali womhlaba, zonke zonke izizwe izizwe zibabaza zibabaza ubukhulu bakho. Uyinkosi, Uyinkosi yamakhosi, ungumdali umdali womhlaba, zonke zonke izizwe izizwe zibabaza wena uyinkosi, Uyinkosi yamakhosi, ungumdali umdali womhlaba, zonke izizwe izizwe zibabaza zibabaza ubukhulu. ubukhulu bakho. Uyinkosi, Uyinkosi yamakhosi, umdali umdali womhlaba, zonke zonke izizwe izizwe zibabaza zibabaza. Sithi hallelujah. Hallelujah. Singing hallelujah. Hallelujah. Singing hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Singing hallelujah. Hallelujah. Singing hallelujah. Amen. Singing hallelujah. Singing hallelujah. Singing hallelujah. Yeah. Awushaye izandla uvule umlomo baba ongcwele egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wokulunga siyabonga dwala lethu siyabonga wena omdala kunezinsuku siyabonga Alpha siyabonga Omega siyabonga qhawe elikhulu eligcwele amandla Jehova wamabandla Jehova wemikhosi kaIsrayeli wena ongozeli wena ongalali baba wethu oyingcwele siyabonga ekuseni sesikhona langa lokulunga sesikhona dwala lethu sesikhona mdala wezinsuku sesikhona Alpha sesikhona Omega sesikhona qhawe lelikhulu linamandla sesikhona mafunga angajiki mathembisa feze unguJehova igama lakho akakho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho wena baba izolo ngwena namhlanje wena baba naphakade bayede uNkulunkulu bayede dwala bayede wena ngomdala kulezinsuku baba wethu olungileyo egameni elingaphezu kwamagama siyabonga nangalesi sikhathi dwala nalifa lakho nalibandla lakho naba abantwana bakho nkulunkulu baba beze kuwe baba siyathandaza ekuseni mandla kamoya oyingcwele mawehlele phezu kwabo mandla ugobo malubathinte babekuseni ukungena kwethu kule ndawo kungafani uNkulunkulu nokuphuma kwethu bayathe langa lokulunga bayathe dwala bayathe mdala wezinsuku bayathe alfa bayathe omega siqalo nesiphetho nginguye enginguye bayathe uNkulunkulu wethu akuhamba hambe ekuseni baba phakathi kwale ndawo qashula izibopho vula iminyango vula imithombo philisa abagulayo khulula ababoshiwe abadinga imisebenzi yenza imangaliso ngegama likaJesu waseNazaretha baba ingcwele egameni likaYesu waseNazaretha lamakhushathaphaka libabosathabayonda ikhathalebesataka ripapapasataka zikhatamantosita rikapasutapakata rinabababasakatapapa ripakusataka yantekemoskaba yantelikamanto. Take charge and take control. Move and saturate upon this place by your power and by your anointing. In the name of Jesus, open doors, Almighty God. Shower us with your blessings. In the name of Jesus, Father, we arrest every demon. We arrest every spirit. In the name of Jesus, take charge and take control. In the mighty name of Jesus, Father, we declare, Father, we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' powerful name, in Jesus' wonderful name. Likamanda basika la basaya. Likabandosa kelebonda babasite. Repebasa kapapanda kapa. Zikamando koskaba. Senanana baba Glory to Jesus. Senanana bakasetekeya. Senanana bosotalaba. Roman iribasu kabayonda. Hallelujah. Shekateli baba bosaya. Hallelujah. Father, we bless you. Father, we worship you. We give you honor, we give you glory. In Jesus' mighty name. Asiphinde simshale izandla kakhulu sivule imilomo yethu simbonge. Abanye bathi ugcwele, abanye bathi uphakeme. Ake simshale izandla simbonge, ake simbonge, ake simbonge, ake simbonge, ake simbonge ekuseni. Ugcwele yena yedwa. Uphakeme uhlezi esihlalweni sobukhosi. For the last time ngicela bazalwane simshale ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi uJesu. Ngiyacela for the last time simuphi ihlombe. Angazi noma nizwile ngicela sishayele uNkulunkulu izandla. Shala nomoya ingcwele izandla. Thank you Jesus. Amen. Ngiyacela bangcwele singene ezweni lenkosi. Ngaphambi kuba sikwenze lokho ngiyacela nje uacknowledge abantu abaqala ukufika phakathi kwethu abasivakashele egameni lenkosi uJesu abaqala ngqa ukufika kule ndawo ngicela nje baphakamise izandla sifuna nje ukubabingelela sibamukele egameni lenkosi amen bakhona abaqala ukufika phakathi kwethu abekho uyesaba yini mama ukuphakamisa isandla mshaleni izandla kakhulu amen wena mama kade ufonile wena kade ufonile sibone ku 1 KZN TV amen Asimamukeleni bazalwane ngothando. Yebo. Amen. Abekho la sisi. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyacela simphinde futhi simshale izandla. Siyabonga mama ukuthi ube khona. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzohlangabezana nezidingo zakho. Ayikho into esenza ngayo futhi ayikho into esiyiphethe. Ngithanda ukucacisa lokhu nalapha ku TV ngiyasho ukuthi ke mina anginawo ama products. Mina i1 mama i product engiyiphethe yile. And iyasebenza mina iyangisebenzela nalabazalwane obabona la iyabasebenzela. So nawe ke izokusebenzela there was one thing nje ofanele uyenze ukholwe uNkulunkulu. Hallelujah. Ngiye ngithanda ukukusho lokhu everywhere la ngihamba khona ngenzela ukuthi abantu bakwazi ukusehlukanisa ngoba singawagcoka amasuti sonke siliphatha iBhayibheli sonke kodwa siba befundisi sonke so ngithanda ukucacisa lokhu ngoba konakele manje izwe lihlaselwe imimoya kunabantu abaphumile bancedisa uNkulunkulu mina nginawo amandla okuncedisa uNkulunkulu umkhulu kakhulu uNkulunkulu ngamncedisa ngithini nje uNkulunkulu yena uncedisa mina ngoba lokuma kwami la ngincedwa inkosi akusokuhlakanipha nokuqonda kwami ngincedwa inkosi kwakuthi nje ube nabantu abangaka nje uncedwa inkosi even noma ngabe beno 20 noma beno 50 still leyo 50 bezobe idonswe uNkulunkulu anginamandla okudonsa abantu uNkulunkulu odonsa abantu futhi mina mama angiphilisi uNkulunkulu ophilisayo amen mina nje uNkulunkulu kunento ayibeka la wayibeka nala ezandleni ngeke uyibone ugcobo kunamafutha ahlele ekhanda lami so mangikhuluma izinto ziyenzeka akusimandla ami uNkulunkulu so that is why ngikuprepare access wakholwa izwi angena phakathi kwakho ziyenzeka imangaliso. Angisho ukuthi ibowo lokhuza nangama Sundays. Ngiyithandile mani masikhwaya. Hey, kunensizwa shaya ibhesi lapha kumasikhwaya. Ayiso iphi? Kanti uyilo unjabulo beshaya unjabulo beseva ngamanzi nje lapha. Ntombela wena lube ushaya ibhesi. Hayi angeke kuze la. Lebhesi uyishayisile, bengimangele kodwa unjabule emncane kangaka ngiphi ibhesi enkulu kangaka. Ayisilento phela ibhesi, fanele khishwa abantu abondlekile. Bashaleni izandla kodwa noma kunjalo. Amen, glory to Jesus. Ngiyacela sithole izwi lenkosi. I just want to Isaiah, I mean Hezekiah chapter number 37. There's something engifuna ukuyambula ukuze sibe munye, sikwazi ukuhambisana. Hezekiah chapter number 37 egameni lenkosi, from verse 1 to verse number 10, noma sifike namhlanje to the last verse, verse number 14. Hezekiah chapter number 37 verse 1 to verse number 14. Amen. Le ngifuna ukuyiqeda ngoba after this kukhona into uNkulunkulu azoyenza. Ezekiel chapter 37 verse 1 to verse, bafowethu lapha emumva ngiyacela, sesiyasebenza, ngiyacela base ngize ngaba la phambili, ngisuke ngisempini. So umuntu masempini ke akalwi ahleka, kukhona ukucasuka nokukwata nayo yonke into ngoba ngisempini. Ngeke ubakhulula abantu ngesmile, uzokhulula abantu fanele ulwe. So uma ulwa udinga onke ama weapons ongawasebenzisa when you fight. Amen. So ngiyacela ke ngomusa wenkosi uJesu sisebenzisaneni sibe sonke la. Amen, ngiyabonga. Incwadi kaHezekiya chapter number 37 verse number 1. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Isandla sikaJehova, number 1, sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Sangibeka phakathi kwesigodi. Sangibeka phakathi kwesigodi. Sasigcwele amathambo. Leso sigodi sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo. Wangindlulisa uNkulunkulu kulawo mathambo. Ngawazungeza. Ngawazungeza ngamagama, ngawarounda. Bheka, ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi. Ubambeke lokhu, wayemaningi kakhulu, bheka ayemaningi kakhulu lamathambo ebusweni besigodi. Futhi bheka, ayomile kakhulu. Futhi bheka, ayomile kakhulu. Wayesethi kimi. Wayesethi uNkulunkulu kimi. Ndodana yomuntu. Ndodana yomuntu. Lawa mathambo angaphila na? Lamathambo angaphila na? Ngathi Nkosi Jehova wena uyazi. Ngaphendula ngathi, Nkosi Jehova, wena uyazi. Wayesethi kimi, Wayesethi uNkulunkulu kimi, profetha phezu kwalawa mathambo. Profeta phezu kwalawo mathambo. Uthi kuwo, Uthi kuwona, nina mathambo omileyo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Zwanini izwi likaJehova. Isho kanje inkosi uJehova, Isho kanje inkosi uJehova, kulawa mathambo, kulawa mathambo, bhekani ngiyakungenisa kini umoya, bhekani ngiyawungenisa kini umoya niphile. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu, Ngiyawubeka imisipha phezu kwenu, ngihlumise inyama phezu kwenu, ngihlumise inyama phezu kwenu, nginimboze ngesikhumba, nginimboze ngesikhumba, ngininike umoya niphile. Bese ngininika umoya niyaphila. Nazi ukuthi ngingu Niyakwazi ukuthi mina nginguJehova. Ngaprofetha njengalokhu ngilaliwe. Ngaprofetha njengalokhu ngiyaliwe. Nalapho ngiprofetha kwaba Nalapho khona ngiprofetha, kwaba khona umsindo nokugungquza. Akwenzeki ukuthi umuntu aprofethe phezu kwesituation, phezu kwesimo, kungabikho umnyakazo. Izinto zakho mayisathulile kuze kube manje, you have to prophesy. There are things that will never happen mawusakhuluma. Kunomehluko ukukhuluma, ukuxoxa nokuprofeta. Angazoma ngezwakalana. When you prophesy is when you speak forth the word. Situations, powers, principalities, they honor and they respect the word. Amen. The word is something that is bigger than anything that you have ever thought of. The word of God is above everything. That is why the Bible says God has exalted his word above his name. There is no name greater than the name of Jesus. In heaven, on earth, under the sea, under the waters, there is no name that is above the name of Jesus. The name of Jesus is the powerful, the most powerful name, the great name ever in the entire universe. There has never been a name that is powerful than the name of Jesus. So you take the name of Jesus, you take the word of God. What is powerful, what is exalted between the name of Jesus and the word of God is the word of God. The word of God is higher above. The name of Jesus is exalted above all other names. But the name or the word of God is above even the name of Jesus. Hallelujah. That is why the Bible says heaven and earth will pass away, but his word will remain forever. The word of God is powerful. Everything, be it is what we see, be it what we not see, be it physically, be it spiritually, be it whatever nature of a thing, everything was created by this word. Everything was made by this word. Be it the ocean, the seas, be it the sky, the moon, and the stars, be it all the galaxies, be it the whole world was created by the word. Everything that we see and everything that we don't see, but we feel, because there are things that we cannot see with our physical eyes, but we can sense them, we can feel them. We don't know what is the color of a wind. We don't know the color of the water. We say amanzi amhlophe. Angazi ke leshethi ke linjani lona amanzi mawamhlophe. We can't name the color of the water. We don't know ukuthi what brings the sun in the morning and what moves the sun. But according to geography, they say the sun doesn't move. The sun is standing in one place. Is the planet that moves. Is the earth that revolves around the sun. When it's night, it means the earth has moved to the other side. So the sun is on the other side. It's night, we are coming from ebusuku manje kusekuseni. As kusekuseni lakithi kwamanye amazwe kusebusuku. Ngamanye amagama bekusemini la ilanga libuya khona. Namini la umhlaba urevolva khona ilanga lime endaweni eyodwa. Umhlaba iwona uplanet Earth omuvayo. And athi ama-scientists the sun bona abazi the earth because kunama-planets amanye esingawazi abenza igeography esikolweni kukhona oJupiter, kukhona oMars, kukhona oVenus. All these planets kuthiwa bona bathi nabasho the force of the air, the force of gravity, they call it the force of gravity, but thina we know ukuthi what holds the planet, what holds all the planet, what holds the planet where we live in, planet Earth, what holds planet Earth, what revolves planet Earth, what makes this planet to rotate and to move, thina we know ukuthi is the word. My Jesus, the whole planet is held by the word. Awukazi ukushintsha umhlaba ngoba ubanjwe ulizwi. And kuthiwa the speed thina sibona engathi saze sahamba kancane isikhathi kahle kahle kuthiwa ama-scientists now check the movement of the earth, the speed umhlaba ohamba ngaso. I don't know ukuthi i-second li-fast enough na. In other words, umhlaba urevolve faster than the second leyo oyibuka ewashini lakho i-second. Angisakhulumi ngeminute, ngikhuluma about a second ukuthi nje 1, 2, 3, those are seconds. Now uma ubheka ama-second afast, aquicker, kodwa kuthiwa kahle kahle the earth, when it revolves around the sun, when it moves, it moves faster than a second. Kodwa still lama planet njengoba akhona akwenzeki kube khona ukungqubuzana ashayisana, arevolve on the same pace kodwa awashayisani ngoba izinto mazihamba fast kuba khona ukushelela kwezinto njengoba ubona imoto emgwaqweni zihamba ngesivinini zigijima kuba khona lose control. Kodwa lama planet abanjwe izwi likaNkulunkulu awashayisani. Uplanet earth uhamba ngepace nangespeed uNkulunkulu asiyalele ngaso. Kufana nolwandle luthwala imikhumbi ethwele ama-container amakhulu aheavy asinda kodwa still amanzi anamandla to sustain umkhumbi. Uthwele imoto, uthwele ama-container, uhamba phezu kwamanzi. The power yamanzi ithwala imikhumbi enzima kodwa amanzi ayakwazi namanzi lawa akwazi ukubamba lezi zinto nje ngenxa ulwandle amagagasi nawungaphuma uya lapha uyabuka ulwandle uthi kungena ama-waves naweza afika kuwe asaphelelwe ngamandla, but the deeper you go uyazi ukuthi nama-waves asathanda ukuba strong. The deeper you go ama-waves ayakuthatha. Lo lwandle luza ngamagagasi, amagagasi anamandla kodwa nawafika ekugcineni lapho kunesihlabathi kho noma ngabe kuthiwa eza noma ngabe kuthiwa ulwandle luthukuthele namhlanje luza ngamagagasi anamandla kuthiwa baphuma abantu bakhishwe noma ulwandle lungeza ngamandla angakanani kodwa nawafika lapha okunesihlabathi khona ayathula. It doesn't matter how powerful are the waves of the sea, but because of his word. God has commanded the waters ukuthi you can move with power, but don't cross the line. Ithaba. Don't cross the line. It doesn't matter noma ngeza ngasiphi isivinini, kodwa nawe afika egcineni ayabohla thule aphindele emumva ayothatha amandla. Ugesi lo okhanyayo nje la eSouth Africa kunolwandle oluseZimbabwe la badonsa khona lo lwandle luyaphehla ugesi. Ngoba sinogesi nje usuke emanzini kufakwe imishini lapha iyarawunda usuku nemini, le mishini iyarawunda irawundiswa amanzi olwandle iloku nje iloku, kanti the more ilibe lirawunda iphehla ugesi kukhanya iSouth Africa yonke, ngoba umbani kunala usuka khona. Kahle kahle babushabalala namasayensi nayo yonke lento kusisiza ngani thina? Kusisiza ngoba yonke lento iyenziwa ulizwi likaNkulunkulu owayekhona ekuqaleni, owayenoNkulunkulu, owayenguNkulunkulu. Everything was created by the word. Awuthinta ababili abathathu uthi nesimo sakho sizogoba yizwi likaThixo leli. Nalabathakathi ababhizi bakuphehla ubusuku nemini, bakubiza ezinthumbeni zabo, nabo bazogoba. It doesn't matter ukuthi imithi yabo noma ngabe bayilanda eMozambique, noma ngabe bayilanda eSwazini, noma ngabe bayilanda kwamhlaba uyalingana, noma ngabe bayilanda kuphi, kodwa leli zwi liyakukukhulula, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu lowo indodana yomuntu emkhululile ungokhululekile impela. Tshela umakhelwane nalesi simo obhekene naso sizondlula. Izwi likaThixo leli liphakanyisiwe emazulwini, liphakanyisiwe emhlabeni, liphakanyisiwe phezu komhlaba. Yebazalwane, yebangcwele, uNkulunkulu uyaphila. You can doubt your doubt, but uThixo uyaphila. Ungayithola ungaphakathi kwezimo ubona ngathi umhlaba wonke ukuphendukele, uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uyaphila. Ungabona ngathi wena kuyaphela ngempilo yami, akukapheli yena angakavumi. As long wena unomphefumulo, as long wena ukwazi ukukhipha izwi, as long wena ukwazi ukukhuluma, namhlanje ungakhuluma phezu kwesimo obhekene naso. Namhlanje kunezinto ezibambe impilo yakho, ngoba ziningi izinto ezinamandla. Ubuthakathi, it's a negative force that binds people. Ubuthakathi, ubudemonic, those are negative forces ezisetshenzisiwe uSathane to bind people, but kubantu abanolwazi lukaNkulunkulu bayakwazi ukuqhashuka ezintweni ezinzima ezibabambile. Izwi likaNkulunkulu lasalithi iBhayibheli, izwi likaNkulunkulu linamandla. Kodwa nkosami ungashumela yini ekuseni lana? Izwi likaNkulunkulu linamandla, lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liphefumulelwe. Ngamanye amagama, yonke into enomphefumulo kusho ukuthi iyaphila. Akwenzeki into ibe nomphefumulo kodwa ibe into efile. Once into yaba nomphefumulo kusho ukuthi iyaphila. Now malithi-ke izwi, Mncwango, ngathi uyangizwa mfethu, malithi-ke izwi likaNkulunkulu, uthi umpostoli Paul liphilile izwi likaNkulunkulu, liphefumulelwe nguye. Ngamanye amagama lelizwi linomphefumulo, lelizwi liyaphila. Bazalwana, ke sikhulumeni ngelizwi likaNkulunkulu, ngoba abantu abakakwazi ukwehlukanisa izwi likaNkulunkulu. Kukhona lele lapha eBhayibhelini okuthiwa ke these are written words, which is the logos, libizwa kanjalo, is the logo. But once langena ngaphakathi kimi, these logos, when they enter my spirit, they become a living word. In other words, now the word in action, that's when the word begins to work. Hey, ungahlala nalo iBhayibheli, ungacamela ngale ndlini ekhaya. Uliqamele ngeBhayibheli, alikakwazi ukukusebenzela uma ngabe ulizwi ungakamthathi la wamfaka ngaphakathi kuwe. Into eyenza ukuthi ulizwi asebenze, ulizwi fanele aphume ngaphakathi. That is why namanje noma ngathi asiprofetheni bazalwane, everybody must prophesy, uzokhuluma uprofethe, kodwa uma unganayo ulizwi ngaphakathi kuwe, ngeke kuprofetheke. Abantu okuzoprofetheka kubo ngabantu abanolizwi ngaphakathi kubo, abantu abadle izibhalo, because when logos become active, they become the word of God. And the word of God, the Bible says, the word of God is sharper than a two-edged sword. The word is sharper than a two-edged sword. In other words, you can send the word in any direction. You can send the word to your left, it will cut. You can send the word to your right, it will cut. You can send the word higher, it will go and it will do the way. Awuthinta ababili abathathu, uthi ulizwi ukhona, ulizwi uyaphila, ulizwi uyasebenza, ulizwi ukhona phakathi kwethu. But abanye abantu, kodwa uNkulunkulu akasasiboni isimo sami, kodwa uNkulunkulu akasangikhumbuli na? Uthi uNkulunkulu kwincwadi kaDeuteronomy, baphuma abantwana bakwa-Israyeli, uthi Mose, tshela u-Israyeli ukuthi iy'mangaliso zakhe azikuvela kwenye indawo, azikuvela phezulu, azikuvela empumalanga, azikuvela entshonalanga, azikuvela eningizimu nasenyaka, kodwa tshela abantwana bakwa-Israyeli ukuthi ulizwi khona phakathi kwabo. Ma ulizwe khona phakathi kwabo, ulizwi uzosebenza. Ngakhuluma kodwa yini na yabazalwane? Siphelile isikhathi seyinganekwane sokuhlalela izindaba. Isikhathi manje sokuthatha ulizwi. Njengoba umhlaba uya kupheleni nje, yebazalwa, waze wadlala umhlaba ngento ongadlalwa ngayo, badlala ngezwi, ngoba la kufika i-rapture, i-rapture ukuhlwithwa, la khona ibandla lobe lithathwa kho. Abantu abazorapturwa, abantu abazothathwa, abantu abanolizwi. Hallelujah. Jesus. I-rapture nayifika ayizukuthatha abantu ezobathola esontweni. Bazobe bakhona abantu esontweni, kodwa bazosala basesontweni, ngoba basesontweni kodwa ulizwi abanaye enhliziyweni. Hayi mana, abantu bagcwele ama-product enhliziyweni nasemizimbeni yabo, ulizwe akakwazi ukubathatha ngoba baphuza kweminye imifula okungasiwa namfula uNkulunkulu awumisile. Munye umthombo uNkulunkulu awumisile. Watshela uJesu lowa waseSamaria, wathi nina niphuza kule mithombo, mina ngingakunikeza umthombo ongathi na uphuza kuwo, phuza amanzi alo mthombo, ngeke uphinde ubuye la. Uphuza kube kanye kulo mthombo. Imuphi lo mthombo uJesu akhuluma ngaye? Echibini laseBethesda, khona lapho kwakukhona ichibi elibizwa ngesiHebheru ngokuthi iBethesda. Khona lapho kwakulela abantu abaningi abagcwele izifo ezahlukahlukene. Kwakuthi njalo uma ingilosi kaNkulunkulu yehla, yehlela echibini, mayifika phakathi echibini besibamba amanzi, izamazamisa amanzi. Le ngilosi izamazamisa amanzi, ithi nayisuka besithi shu, iyakhuphuka ingilosi, iya phezulu, kuyothi makhosatakababasaya, kuyothi lapho ingilosi sinyuka, amanzi anyakaza. Ithi iBhayibhili, yilowo nalowo oyongena noma nasifo sini abese yaphila. Nanamhlanje ichibi uNkulunkulu usalinyakazisa. Jesus. Hallelujah. Kwichibi laseBethesda kwakwehla ingilosi ifike izamazamisa amanzi, kodwa nabake bangena ingilosi ingakehli, babengena kungenzeki mhlolo, kungenzeki isimangaliso. Kwakulinda ukuthi kwehle ingilosi, ngoba ingilosi yayehla enamaphiko. Ingilosi yayehla namaphiko esiprofetho sencwadi kaMalaki elithi iBhayibheli, ngalelo langa kuyakuba khona ingilosi kaNkulunkulu ezokwehla egcwele amandla ezimpikweni zayo. Amanye amagama, the wings of these angels, they are powered by God. When the angels enter the pool of Bethesda with its wings, with his hands, the angel will stir the waters. The angel will stir the water. Why? Because there is power in the hands of this angel. Who is this angel? Who is this angel that has power in his wings? That angel is Jesus Christ, the Son of the living God, the Alpha and Omega, the Word of God, the Word that was in the beginning. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Ngalelo langa ingilosi kaNkulunkulu iyawufika emhlabeni, izifo zabantu ziyonyamalala, ngoba le ngilosi emaphikweni ayo yembethe amandla yabangcwele. Ngiyakhuluma nje, ngiyashumayela nje, le ngilosi enamaphiko ethi mayingena indlule indizela, ithi umoya wale ngilosi automatically uyasala, and emaphikweni ayo kuthiwa kukhona umoya ophilisayo. Mayike yandlula yathi le ngilosi, uma umoya, njengoba ama-wings nawathi kusala umoya, lo moya nawusala mawehlela phezu kwabagulayo, abagulayo bayaphila. Mayehlela phezu kwanabamadliso, abanamadliso bahlanza amadliso. Mayehlela phezu kwabanemimoya, imoya iyamanifesta. Hey, who is this angel that has wings? Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Ela baba, ena na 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 yila baba sathapha athinta ababili abathathu, uthi namhlanje liyanyakaziswa ichibi lase-South Beach, liyanyakaziswa ichibi laseThekwini. Le ngilosi yayehlela echibini laseBethesda, kodwa kule nsuku le ngilosi yehlela ezindaweni ngezindawo. La sifika khona sithola abagulayo baphile, sithola ababoshwa amadimoni bakhululeke. Ifikile ingilosi kaThixo. Tshela umakhelwane, nayi ingilosi, ngena echibini, ngena, ngena mzalwane, ngena. Ungezi kule ndawo uhlahle amehlo ubukela abantu. Kunabantu abangenayo la. Hey, every Sunday nasiza la, kunabantu abathi noma Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Ngiyayizwa le ngilosi nje, ngiyayizwa sataka sinababosa ifikile ekuseni athandaza undabandaba. Ngangena ngomnyango, ngabona ukuthi ababoni ukuthi ingilosi seyifikile enamakhasota. Ngabona ukuthi sibalinde ushabalala laba, abalindanga uNkulunkulu, kodwa balinde uNkulunkulu bangenile. Oh, Jesus. Hallelujah. Devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. You shall be healed. You shall be delivered. You shall be free in Jesus' name. I declare upon your life, no weapon formed against you shall be able to prosper in Jesus' name. Somebody say, "Yes, Lord." Oh, yes, Lord. Somebody say, "Yes, Lord." Yes, Lord. Somebody say, "Yes." Yes. Jesus. Ukuba bengisekhona bengizothi jokimu hlo lo hlolo haki radwa lina karato lelikalo basale South Beach manje, basale KZN manje. Jokimu hlolo, jokimu hlolo hlolo. NgesiZulu lithi ewu nasi isimangaliso senzeka kimi. Hawu, kodwa nkosami, uthando lungaka uNkulunkulu angithanda ngalo. Bazalwane, there are times when you serve God, when you walk with God, there are times when you have to stop and look back and say where I'm coming from and where I'm going to. When I calculate the distances, when I calculate the miles, I can see where I'm coming from is far, but where I'm going to, I'm getting closer, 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 closer. But sometimes the road can be bumpy, the road can have some potholes, the road can have yabangwene. Uma sihamba noNkulunkulu, le ndlela ihlezi imnandi. Kukhona ezinye iy'nsuku uzizwele ipresence kaNkulunkulu, uzizwele ukubhukuda ebukhoneni bakhe, kodwa kukhona iy'nsuku ubathe uyazama, ubathe uyazama, kungaconnecteki. Foster, connecta ngenkani, ngoba uma ungaphika nama-feelings nemizwa usathana akutshela yona, uyagcina ungafikanga la uyakho. Tshela umakhelwane, by power, by force, we are moving forward. By power, by force, we are moving forward. Oh, Jesus. Iyala ukuphela le message, iyala ukuphela le message. Kusho ukuthi ibandla mhlawumbe alikabi ready. Maybe abazalwana abakabi ready to prophesy. Why? Shoda musuprofetha ukukhuluma nje. Uprofetha musu akusinto enzima ukukhuluma nje izwi likaNkulunkulu. Kunomehluko ukukhuluma izwi likaNkulunkulu olizwile waligcina walilonda enhliziyweni, nezwi olizwile kodwa wangalilonda. Jesus. Yazi abangizwanga. Indaba yokukholwa, makathi umuntu ngisindisiwe, ngiyakholwa. Ake sibuyeleni emuva kancane kwi-salvation, kwi-repentance. When you repent, this word repent means to turn around. Amen. In other words, I was facing that direction to hell. Then the word came into my heart and pierced my heart. After the word pierced my heart, I heard this thing yokuthi, "Eish, yeah, I'm wrong. I admit I am wrong. I am a sinner. I need to repent." After the word pierced my heart. There's a difference when the word pierces your ears and when the word pierces your heart. Amen. Many people, the word have pierced their ears, Nkosi yami. Never pierced their hearts. When the word pierce your heart, hey, mina ngikhule ngumfana ohloniphayo, ozithobile ngendlela ongakamazi uNkulunkulu, ungakasindiswa. Bengumfana ohleze ehlonipha abantu basendaweni, bebazi yazi yahlonipha ingane yakwaShabalala. Kuthiwa la endaweni nje, uma ufuna ukuthuma ingane ezothembeka yenze into, thuma ingane kaShabalala. Uyithuma manje, ibuye manje. Bengithanda ukugijima. Umuntu omdala nje make wemfana, mfana kaShabalala, woza la. Bengiza ngifike kuye sanibona baba. Mfana, hamba ungithengele ukuthi nokuthi lapha esitolo. Thatha imali, uzobona ukuflathela ukubheka. Jesus. Within few minutes sengibuyile, ngithi nayi baba. Hawu mfana, uzobuyela. Hayibo, mfana kaShabalala. Lento yahamba yanda endaweni. Funa ukuthi abazalwane bayibambe kahle lento. I grew up being this boy who's so respectful in honoring the elders, respecting elders, doing everything right. Church goer. Banginzalo yaseyo. Amen. Wayethi ke ugogo, umama ongizalayo, athi eyami indlu mina ngiyayikhiya, akunamuntu ozosala la. Osalile wangaya esontweni akazi ukuthi ntambama makubuywa, sekuphekwa, kudliwa la, awuzukudla. Jesus. Wayengadlali futhi, kwawulala ngendlala. Hey, ayibuhlungu indlala yasebusuku, ungcono ukulamba emini. Yabona ebusuku kuphela ubuthongo, uzwisisa usithi grrrr. Nkosi yami. Uthi nawulela amathumbu sakuluma, uthi hey, angeke ngiphinde ngilove esontweni. Now ethi ugogo, yami indlu ngiyayikhiya, sonke sesontweni. We used to be church goers, besiya. Hey, uNkulunkulu ngiyambonga mina ngeyoni, ngoba ukuze ngifike la insindisweni, izwi ngaqala ngalizwa eyoni. Amen. Noma ke iyoni zayibuye ixubanise, ngoba iyoni vela ziyaxubanisa. Ukhona uNkulunkulu nabadala nabaphansi nabo bonke bakhona. Nkosi yami. Nomoya wakhona ukuvuke lapha, imimoya ngemimoya. Elakithi lelo bandla, ke nilishayele izandla, elakithi lelo. Uma kufika isikhathi, umbhishophi awusuka madoda, umbhishophi wami uPitisi, ubaba uPitisi, indoda emhlophe ende, emhlophe ngathi ikhaladi ya. uPitisi yayibuya eSwatini, angazi noma iyona iqhamuka eSwatini vele iyona, kodwa ke wayibuya eSwatini. Ethi lo baba, sawuthola izwi lenkosi namhlanje, athi uNkulunkulu uzawukhuluma, ukuthula makube sebandleni. Ngicela lezakithi man zingacasha. Hayi bazona, nami ngibuya khona. Musani ukucasha, musani ukucasha. Niyazazi ningabi igenge yakithi la. Enye ngiyayibuka nje, enye kweleka moya ngiyayibamba, ngithi ngabe sekakude lo, usabanjwe umoya wasemuva ekhaya. Amen. Ukuthula makube sebandleni. Amen. Hayibo, ukuthula makube sebandleni. Amen. Inkosi mayithela umusa. Amen. Sizothola izwi lenkosi kwincwadi kaJohn 14:14. Amen. Alingasali ke lelo verse emlindelweni, sasihamba ngalo John 14:14. Khaya Amen. lika baba linezinto eziningi, inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani ubaba, nikholwe nayimi, ngoba baba ekhaya kababa kunezinto eziningi. Ukuthi abazalwane siye ekhaya ezulwini, sinezindlu esibekele zona. Noma singahlupheka kulo mhlaba, inhlupheko yesikhashana. Noma sigqoka amanikiniki, kulungile, kodwa ezulwini siyogqoka ingubo emhlophe qwa. Usibona nje besinganandaba nokugqoka, ngoba sashiywa ukuthi le ngubo noma singayigqoki ibe yinhle, ayenzi lutho kunengubo esibekelwe yona emhlophe qwa. Amen. Oh, khona ingubo emhlophe qwa. Aphakame omunye ohola umoya, incwadi. KaJohn 14:14 athi mama, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mama. Ngisacela lo mfana wakwaShabalala ke ufunde lo mfana kaShabalala. Amen. Iphaka. Mfashanyana nje. Kugqoka ijazi elimhlophe elinesiphambano esiluhlaza ngapha ngasemumva, linenkanyezi ngapha ngaka-right. Amen. Isiphambano esiluhlaza ubu-blue, not uhlaza u-green. Kwaseyona kusho ukuthi vele babeprofetha ngoba eyami ingubo yaprofetha. Amen. Kwathiwa ti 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 2 by 2 by 2 by 2 by 2. Athi lenkosi. Athi umoya. Mangihamba hamba ngihlola ngisesha indawo. Uthi umoya mangifika kulo mfana, mama, gogo, lo mfana kumele agqokiswe ingubo emhlophe. Mangithi ngiyayibuka le ngubo, ngithala le ngubo kuthiwa fanele ibe nesiphambano esiluhlaza ngasemuva. Uma ngiqhubeka kwelikamoya, umoya ungihola uthi mayingapheleli esiphambanweni, kodwa umfana thule ebandleni. Ukuthula ebandleni. Isithunywa sithi nangihamba ngimhlola umfana kwangathi uzoba yinto enkulu gogo, kodwa kufanele qale egqokiswe. Le yami mzalwane ayiqali la ibazalwaneni, eyami isuke emuva eyone saphuma isiprofetho, kodwa babengazi ukuthi sisho ukuthini. Athi 2 by 2, uthi bamoya ungihola, mangithi ngiyabuka, uthi umoya ingubo yakho mfana akumelanga ibe nesiphambano kuphela, kodwa kumele kube khona inkanyezi. Inkanyezi lena kuthiwa fanele ibe ngakwesokudla. There must be a star on my right. There must be a cross and a star on my right. Now when I prophet, when I interpret what that man of God told me, the cross stands for salvation. Amen. The star stands, he's the chosen one. He's a star. He's not just an ordinary person. This one is extraordinary. He's a chosen one. That is why I'm here to lift up all the chosen ones. I'm here to lift up and to reveal the gifts of people. I'm here to empower people. Kunabantu abazalwa begqokile kodwa yahlwithwa yantshontshwa ingubo. Njengoba ngilapha ngingumuntu ovuswa uNkulunkulu ngalomzuzu ngalesi sikhathi ukuzobuyisa ingubo eyantshontshwa. Ngizogqokisa bonke abathi nabazalwa esibhedlela yantshontshwa ingubo yabo, yathathwa yayosebenza, yanikezwa abantu abenza imithi, bahlanganisa imithi besebenzisa ingubo le wena yayikhavile usesibelethwe. Uthi uNkulunkulu, "Go and renew, go and return my garment to my people," because izinto azenzeki nje, yingoba ingubo owawuphathiswe yona yayinezinto zakho. Awufiki ku-destiny yakho nje ngoba kwantshontshwa ingubo yakho. Can I prophesy in this place? Kwantshontshwa ingubo. Donsa kanzima, musu uhlala phansi bhuti, yima la, ngisemsebenzini, ngiyasebenza. Ingane uma ngabe isesibelethwe iyarethwa le ngubo, ifana nokuthi lo usesibelethwe, mayisesibelethweni lo lona urephiwe, lona osiwe, kodwa kuncane kuswana kusesibelethwe. Le ngubo le njengoba imbosile kanje, le ngubo le ichaza ukuthi akafani nezinye izingane, lona uyingane yohambo. This is a child of a destiny. This one is unlike other kids. This one is unlike other children. There is something special about this one, and that's why egqokisiwe. Umbuzo uthi suke egqokiswe lani umuntu? Kufihlwa into ayiphethe, ngoba lento yokufihla iqalanga manje. uNkulunkulu uyayifihla izinto zakhe. Bafike ke abathakathi, iyabelethwa ingane esibhedlela, umama ukukhoma, iya operate ingane, iyathathwa ingubo, onesi babeka lapha, naqedwa uoperate ingane, bayaqoqa onesi bayolahlela emgqomeni kadoti. Lesikhathi kuthi inyama la, unesi uyabuya, nanga unesi usephethe umgqomo kadoti, kodwa bakhona abaklinayo lasibhedlela, bakhona omama o-anti abaklina isibhedlela. Nangu anti, nali nesi seliphethe umgqomo kadoti, liye emadustbin. Hayi, kwenze njani sisi? Ayishiya lapho sister, sizoklina. Hayi, ukuthi kunomuntu besim-operator manje, eyi, ismelisa lento, asikwazi ngisho ukusebenza, kuthi ngathi ngingabuyisa. Linamanga inesi, liyazi ukuthi liyayintshontsha lento, malishayisa lifake eplastikini, linikeza i-security esegedi, lithi, "Baba, ngicela ungiphathele lento, ngizoyithatha masekhaya." Uyazi ukuthi uyayithatha ayise kubantu abasebenza lento, ngoba le ngubo, kule ngubo kunamaphupho la, kunohambo la, kunezinto la. Ubona abantu namhlanje, abanye bahamba ngeemoto ey'nkulu eziteta amavili, bahlala emzini emkhulu, abahambile bayofuna into, kwathathwa le ngubo yalo mntwana yahlanganiswa nemithi, zaqaqeka izinto, zasebenzela omunye umuntu, wasala umnikazi ehlupheka. Wayesethi uNkulunkulu, "Laba bazenza amaqili. Hamba Shabalala, ngiyakuthuma mfana wami, hamba uyobakhulula baboshiwe, hamba uyobuyisa izinto ey'lahlekile." Yile ndaba ngila, uNkulunkulu ungivusile ngalesi sikhathi. Wena usakhathazwa yinto yesibongo, unestress sokuthi awusazi isibongo sakho, wakhulela kubo kamama. That's why izinto zakho zingalungi. Noma uhambe ebantwini bathi ingane kumele ithole isibongo, ingane kumele ithole isibongo. Ingane mayikuJesu, sibongo nosibongo iyaphumelela, ngoba kusisibongo esiphumelelisa umuntu, kodwa yinto uNkulunkulu ayibeke kumuntu. Angakhuluma kodwa yina mangabe isibongo siyaphumelelisa umuntu, asibheje, hamba uyosifuna isibongo sakini usithole. Mawuqeda ukuthi, "Babshabala, sengisitholile isibongo sakini," ngikuphe unyaka, ngibona ukuthi ukhona umehluko ozoba khona. Ususitholile-ke isibongo, ngibona ukuthi ukhona umehluko ozoba khona. Uyohlupheka ulibele isibongo sakini ususitholile. Lento ayikho esibongweni. Lento ayikho esibongweni, kodwa uma ungasindisiwe uzohlupheka. Ngithi ukutshele why uzohlupheka uma ungasindisiwe. Vele isibongo sakho uzohlupheka. Uyazi uhlushwa yini? Umuntu une-DNA yakubo kababa lazalwa khona, ephinde futhi abe nayo kubo kamama. Umuntu unomsuka ukuthi usukaphi, izidalwa zakini, ngoba kukhona abantu abashona bangazani noNkulunkulu. Number one, man is a spirit. Man cannot die, a spirit cannot die. Ukuthi nathi esikholwayo sibuye sibaxoshe abantu abangakakholwa ngokuthi sithi abantu abangasekho bangamadimoni. Ake siyicaciseni kahle lento. Abantu abangasekho, number one, bakhona, bayaphila, bathi baphila komunye umhlaba, sebawumoya. They are spirit. They don't live in the flesh, they don't live in the body, because the only time to operate on this planet, you must have a body. If you don't have a body, you are just a spirit that moving. Why? Because spirit now, bazalwane, ngizoqala enye topic la. Spirit now is not the time for the spirit to die. That's why athi uJesu, "Ningabasabi ababulala inyama kodwa banganawo amandla okubulala umoya." So now the question is the spirit gonna die one day? Yes. And there's only one man who has the ability and power to kill the spirit. That man is Jesus. Every evil spirit is gonna be tormented, it's gonna be cast on the lake of fire on the last day when the church is raptured. Okwamanje imimoya, that is why masikhulekela abantu la niyeni ngabona. Nkosi, ngicela ukuvala. Ngizobe ngiyiqedelela lento. Aniye ningaboni masikhulekela abantu la, umuntu emanifesta umoya, kukhulume ugogo omdala, ubona ukuthi ingane encane le, ingane engangale, kodwa kukhuluma indoda le. Mntanethu lo, nifunani kuye? Ingane encane, akabi even no 6 years old, kodwa kukhuluma ikhehle elidala. Why kukhuluma ikhehle? Yingoba lekhehla lashona, so umoya uyazulazula. Umoya abantu abashona emhlabeni benganayo uNkulunkulu iyazulazula. Yilena usathana ayithatha ayisebenzise. Thathwa umoya umuntu ukhehle lashona la ekhaya, elazi history yala ekhaya, elazi umlando wala ekhaya, lithathe lifakwe kumuntu. Lalizwayo umuntu makaya eyobhulelwa, kuqale kuvuswe imimoya, kuvuswa omkhulu. No, it's biblical. Go to the book of Samuel, First Samuel. Abantu namhlanje bayahlehla, abayifuni insindiso, ngoba sithe abantu abangasekho bangamadimoni. Sangayichaza kahle ukuthi kuthathwe umoya kamkhulu wavuswa, ngoba umkhulu washona engakholwa, so akanawo amandla wokuzilwela nokuzidefenda. Angeke nje mina kufike umuntu eprofethe kimi, ethi mamntama, ethi kimi ugogo uyakhala, uthi uyabanda emathuneni, ngabe uyangihlolela lo umuntu washona noNkulunkulu ongaka, useyabuza okhala, ukhalela ba, ukhalela ba, shabalala, ugogo uyakhala, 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 khala ugogo, uyakhala ugogo, uthi lungisa shabalala, shada manje, uthatha umfazi. Uyakhala ugogo, ngabe uyangihlolela wena, ngabe uyangihlolela, uyangihlolela, ngabe uyangihlolela, jwayela kabi, unobudlelwane buni ugogo nabaphilayo angasekho? Nomunye ubaba oshumayela leyo nto, ubabambile abantu, and abantu bayamlandela, shumayela ivangeli. Insindiso bafowethu, lento ye salvation akusinto yawonke umuntu. Kunabantu abambulelwe lento, so musu ukudukisa abantu nolwazi oluncane, ngoba every soul that you have misled, on the last day you are going to give account for every soul. Masses of people that are following you, masses of people who believe your false gospel, God is going to account the souls of those people, the blood of these people in your hands. Aswaye uPilate wathi angiboni icala kulombhemu, sigeza izandla zami. In other words, wayethi uma ngabe niyambulala ningangifaki mina, ngilibona ngicala. Pilate walandula, wageza izandla. Thandaza ngivale. Oh hey, sekumnandi lokhuzane ijazi lami unalukhosi wena ntakanje, iyalibeka mfethu, ucela ukuvala. Ngelinye ilanga cela abazalwane befaste, bakhuleke, ngenze inkonzo yoku-understand the spirits. How do spirits operate? Ngoba kukhona abazalwane abasindisiwe, abakholwayo yivangeli likaJesu, kodwa akupheli iviki ungamphupha ugogo, and ugogo washona ngakhona. Ayihluphi, ayihluphi into yokuphupha abantu basekhaya abangasekho, owazi kahle ukuthi bahamba laba abangamukelanga uJesu. Ayihluphi, ayinihluphi. Ngizonifundisa-ke, nizokwazi ukwazi iqiniso ukuthi how does it happen when your grandpapa, your grandmama appears in your dream. You know very well your grandpapa died without being saved, and how can grandmama warn you and say, "Mntanami, uqaphele emsebenzini, khona abantu abafuna ukukubulala"? Ufika ugogo athi uqaphele lapha ebandleni, shabafika ugogo athi shabalala, uqaphele kusukela manje ungasaphuzi anything. Unikezwa yona esontweni. Sebayaletha bosisi lapho, sengithi, "Eh, ngiyaziba nje," ngithi ngoba ugogo ufikile wathi uqaphele. Ngazi kahle, ngicela ukuyibamba. Umuntu uziqu zintathu. Man is a spirit. Man lives in the body, which is the container. Man has a soul, which is the mind. Nikhona manje? When man dies, when death comes, so where death means the separation of the spirit from the body, that we call death. When your spirit has been separated from your body, what goes back to the ground, it's your flesh. There's only one thing that remains. Your container, which is your body, goes back. Your soul, which is your mind, goes back. The only thing that remains is the spirit. Why? Death is a reversal of creation. When God created a man, God formed a man out of the dust of the soul. Still, man was a dead corpse, dead body, until God breathed his spirit upon man. So now, spirit cannot die. Nobody has the power to kill spirit. The only thing that we have as a church, we are given power to arrest, to bind. When we say every demon die in the name of Jesus, send some prayer confession, send some prayer points. Every spirit that lives in you, every demon dies. We are saying this evil spirit that has entered the body, we are saying let that spirit be separated from the body. We call death the separation of the spirit from the body. Now, evil spirit, they enter people because spirit cannot die. Now, umoya uzo operate on planet Earth, the principle is this: every spirit, every man who will operate on this earth has to have a body, because planet Earth, the principle of this planet says everyone who lives in this earth should have a body. You cannot operate without the body. There are many spirits in this place, but some of the spirits that are ineffective. Why? Because they need a body to enter. Now, uma ngabe umzalwane evumele umoya njengento enye a doorway enkulu enza ukuthi ama evil spirit angene abazalwane, ukugosipha, ukuhleba. Ukuhleba kuvula umnyango wokuthi imimoya yamadimoni ingene kumuntu. Abazalwane bona abavula umnyango, esindisiwe ewuvula umnyango, then imoya yakwazi ukungena, because imoya phela iyakwazi uku-accuse. Usathane uyakwazi uku-accuse abantu ukuthi lo unamanga, lo hambani ongena kulo. Then uma ungena lo moya ufika ke. Now the spirit, remember, umuntu okwaphila lo, so now sekazi another planet. Now when the spirit, which is called evil spirit, which is demon, demon are evil spirit. Now when demons or evil spirit enters human body, number one, they take charge of the body as their house. They take charge of the mind of this person. They take charge of the spirit. Now what is happening most of the time, if a Christian or lo mzalwane usindisi bababona ukuthi lo ubuya asihluphe, now they chase the spirit away salomuntu, then kungene the evil spirit. Umuntu abesekaba no body two, eyedwa. Lo moya mawungena uthi takes charge. Everybody who thinks of suicidal spirit, that person must know ukuthi the evil spirit has entered his or her body. You can't kill yourself. At no day you will want to die. If uhlaselwa imimoya ethi kuwe zibulale, akusuwe. No, it's not you. It's the spirit that has taken over your legal right. Xoshani Shabalala. Xosheni. Abaye emhlathweni hamba. Baxoshe. Uyavala. Ufuna ukuvala. Why abamkhulu wena basesenamandla phezu kwakho libele usindisiwe kodwa still they overpower you. You have their DNA in your blood, in your system. Remember, salvation is a process. Umuntu wamukela uJesu namhlanje akusho ukuthi sesindisiwe. I-confession ungayenza namhlanje but doesn't guarantee you. I-salvation is a process. Ifana ne-deliverance. I-deliverance umuntu amkhulekele namhlanje is good delivered to free. Deliverance is a process. Deliverance is a process. It takes time because we are dealing with spirit. The other thing yenza ukuthi i-process ibe slowly, we are lazy to pray. Demons, they don't sleep. It's just that during the day they are not effective as a soul, but they are there. But I wake up because, remember, they operate in darkness. So during the day they only operate when they have entered the body of someone. So now they will use that person. Amen. Number one, demons and the devil to be on this earth, it's illegal. No one can live on this earth except that person abe born from a woman. It's a principle. Awukwazi ukuphila ku-planet Earth unless you were born from a woman. Jesus could have come and saved the world himself as a spirit. But the problem was, even in his presence, still people, they were going to continue to sin. Why? Because he's a spirit, they can't see him. So now that is why Jesus has to get a body, aphile phakathi komzimba, and Jesus be born from a virgin Mary. It's illegal for any spirit to live on this planet Earth except uzaliwe. So now, when the devil was chased away from heaven with the two-thirds of evil angels who listens to his lies, they were chased away. The door was open in heaven. He was kicked out. Revelation isho njalo. He was kicked out of heaven and the door was closed. They flew from heaven until kuleya planet elithi iBhayibheli se-firmament, umkhathi. Now they were hanged because in heaven they were chased away. On earth it was so impossible for them to come and operate because the principle of this earth says one who lives here must be born. Remember, these are evil spirits. These are demons. These were angels, but because of disobedience by sinning, God called them evil spirit, demons. Demon means the spirit that disobeyed God. So now they were left with no place to live. They were chased from heaven. It was illegal for them to be on this planet Earth. So that's why they are hanging in the spirit. So now, for them to enter planet Earth, ushadabahosa. Kwakumele bathole umzimba wasemhlabeni ukuze bekwazi ukungena emhlabeni. Hawu, inyoka yayisilwane esinobuqili, yafika kowesifazane ensimini yase-Eden, yamkhohlisa. Kube isikhathi besekhona bengizonitshela ngobaba ongakwazi ukulala endlini yakho, odivosile, wahamba unkosikazi. Kule room lakhe akakhona ukulala. Sometimes nakalelo uyafriza, kufe lonke uhlangothi. Wangibona, wathi ngiyamfuna lo baba lo. Wangifuna wazongithola. I prayed for him. Friday bekalapha ecici, udrive all the way asuka. Wathi bamshabalala ngikwazi ubathathwaphi. Ngithukile nakabani indawo azihambile nabantu nabanye abavela ku TV. Ngathandazela lo baba mama wakuphindela ekhaya. Ngathi mina hamba ungene ulale wathi bamshana ngeke ngilale la. Sengalala e-dining room. Ngithi mina ngicela uyolala. Njengoba sengikuthandazela ngicela ungikhona. Uma ngabe lento yami ayisebenzi ungaphinde uze kimi. Walala uthi ngashintsha ingubo, ngashintsha amashidi. Ngalala ngathinta imbhede angisalali umuntu ngathinta imbhede ngalala. Uthi baba ngalala. Uthi hey uma ngilele ngezukushisa embhedeni. Kwashisa embhedeni. Hayi uthi ngithi uthi ngathi hayi babushalala ngiyithathe lento yakhe mina. Uthi ngivuke. Uthi bese ngithi umbhede yini leshisa? Uthi mangithi ishidi nayinyoka. Nina nibazi ukuthatha. Uthatha nibazi. Uthi athinte ishidi inyoka iwe. Uthi mayiwa ingabaleki. Uthi uyayibona ukuthi ngathi manje idizi nyana isenawo amandla. Angithi ngimbeka isandla ngaleli gama elingaphezulu kwamagama ngambeka isandla. Mangimbeka Oh Jesus. Yawa inyo ade ngibonise efonini athi akubuke imihlolo babusabala. Le nyoka uyibona ingaku right mina embhedeni ngilala ngaku right unkosikazi belala ngaku left. Kusho ukuthi ngamanye amagama le nyoka iyona exosha umama sekhaya yathi take over yona. Nyoka ndini uqhamukaphi ubuyaphi? Yinto yasekhaya ubaba wahamba wayebantwini athi yoqinisa umuzi kanti uyobopha amadodana alayika awashadi. It's a curse. Utshela umakhelwane wena bambona bamshabalala shaya deliverance. Mina ngiyoshoda ngabantu, ngishoda ngamanxusa. That is why mina ku deliverance ngafuni ukuya deep ngoba you can't risk because ukushaya deliverance kumele ube ne team ezila ukudla ekhulekayo engakhulumi izinto. Abantu bahlala benxuse kuNkulunkulu, mina ngizobakhulekela ngibanikeze ugcobo lokuthandaza. Nina thandazani. Mase kuthiwa ngiyayishaya ideliverance. Uyabona kunomunye ubaba ongitshelile wathi ayi ngayikhuluma. Cela ukuvala. Cela ukuvala. Lalani bazwa. Mina uNkulunkulu ngiphila inkonzo ye-deliverance. Ngike nginibuke kwanina ma-igila amahle. Nginibone ukuthi yazi abantu engihamba nabo baze sikhuluma iqiniso. Abangiboni ukuthi ngimkhulu kangakanani. Ngicela ningizwe kahle. Angiyiphakamisi. No, no, no. I-pride nje is something that you'll never find in my heart. Angiziphakamisi. Nina anika ngiboni, yazi ngize ngibonwe abantu abakude. Nangu mama usuke ekhaya wadonswa i-TV, nangu khona phakathi kwethu. Babangaka abafundisi la eThekwini mama, abanye bayavela ku TV, abanye uyabazi, kodwa uthe nangu baba. Mina nje uma ungayizinikela uthi mina baba kusukela namhlanje ngifuna ukucusa mina i-deliverance ngizoyiqala the day uNkulunkulu wangivusela ama-intercessor are consistently in prayer, abantu abakwazi ukuzila ukudla baphume bashiye imizi bayothandaza ngaphandle, i-prayer item yabo ibe yi-one, sikhulekela inceku yakho yembathise amandla. Abazalwane ngibuya nabo, abazalwane sibuya nabo ekhaya elidala. Uma ngifika eSpringfield, into yokuqala ngabatshela abantu, into yokuqala engayenza, bazalwane, funa bonke abantu abathandaza sivuse qala i-intercession. You cannot deal with the evil spirit unganayo i-backup. You are risking with your life, you'll die young. You can't fight demons you don't have a backup of intercessors. When you see great men of God doing miracles, signs and wonders, it's because they have intercessors. Sometimes those people, they go before him, go to that place and pray and bind this evil spirit in that place. When by the time you figure already sebawenzile umsebenzi. Nasebaphakamisa ithoshi lapha emuva basho ukuthi isikhathi sakho baba siphelile. Ngiyabonga bafowethu. Ungangisoli nami baphambi bamise ilambu lapha. Ithoshi lithi bheme bheme bhe kusho ukuthi kuphelile. Idili bantu ngeke ngizwe nje abantu bathi hawa shaya amandla wasekho asanayo le yanto wena wewe. Hamba ubuze ecinci. Hamba ubuze ecinci. Ecinci thena ngifika but this man is a man of God. Laphuma icinci. Kanti ngangafika ngomunye ngihambele ngedwa ngiyothandaza ngakhuphuka intaba. Lingayani izulu libalele. I don't know for how many years. Ngakhuphuka intaba kawu2 kulokwesi3 lanetha izulu ngoba ngathi kwagijima amanzi umfula lo wagcwala. Beza kwaba abantu kwagogo bathi gogo lo baba bela siyamsaba. That is why ngithi bayovula imvuselo labantu baphuma ngoba bayazi ukuthi uyababa wekwenze imanga la. Umuntu kaNkuluNkulu ukuze igift yakho mfundisi ku dangerous to preach powerful messages as strong that liberates and delivers people unganayo ibackup yabantu abanxuselayo because uzongena naba retaliate amadimoni abathakathi bashaya back bashaya wena ngqo kanti kumele ube nogange labazalwane abahlala emkhulekweni basiyamkhulekela uba zithi nayifika zishaye kulolu bonda olumisile lamanxusa uthi omunye ha kanti kuzoshawa thina ngeke nishaye mamelani ngeke nishaye uhlaselwa nizohlaselwa kodwa ngeke banishaye why ngoba inina i-anoint phela umuntu akakwazi ukuza anoint angikwazi ukuza anoint mina lento ikimi so ukuze mina ngizimultiplye fanele ngithole ogiwa omncwango then I'm multiplying myself oncuma fanele that is a multiplication njengamanje mina ngiyegoli ngiyoshumela egoli emhlathuze kushumela ba I've multiplied myself emhlathuze kuyugiwa manje ushumela emhlathuze uyofika shumayele under this grace under this anointing uzofika shumayele enza izinto under this grace akezi nento yakhe isubmission isho ukuthi I have taken my things my right and everything and submit under you I'm operating under you. So now as you have leave your church and come to this church you are saying I'm taking everything Baba Shabalala, under you you are my shepherd you are my prophet uNkulunkulu anibusise and thank you for connecting with us this. And I know khona into ekhulumile kuwe. Kunezinto ezikuthashile zikaNkulunkulu and I'm praying for you as I always do. I give myself a time to pray for everyone who's watching us, who's supporting us, who's praying for us. I'm also praying for you. And I'm also praying for the anointing kaNkulunkulu ukuthi ikubambe ngisho kuthiwa ukude kangakanani because prayer has no distance. I'm praying for you usekhaya. Things are going to happen. Uzomangala nawe ukuthi hey Nkosi yami kanjani kodwa ugcobo lukaNkulunkulu kodwa angik-encourage ukuthi uhlale ekhaya ngoba lithi izwi likaNkulunkulu bheka kuhle kangakanani ukuhlangana kwabangcwele kufana namafutha athelwe ekhanda lika-Aroni ehla ngesilevu azafinyelela emphethweni wengubo. That means you have to stand up and go to church, but be careful these days. Not any church is a church. Not any man of God who calls him a man of God is a man of God. Be sensitive and know, let your spirit allows you and dictate for you what this man is a man of God. I'm praying for you. May the good Lord bless you. Please sow your seed. Give us a prayer. Give us your prayer requests. We will pray for you. May the good Lord bless you all in Jesus' mighty name. I am your apostle, MJ Shabalala. Salute. God bless you.